Lehn met ke sehse de ke pil soh friend-ehng ie. Nan, I ahpw kin kupwuresang wiahda kasdohng grow up. Pwe nan ngehi, pein ngehi oh grow soh friend nan Facebook. Ahpw mie ahmw kansendohng ahi post ko. Ke sehse, sahi consent, akur. Pwungki ken iang pwarada nan kasdohng grow nan nehn wili kasdo ko. Nan, ih me ke medemedewe, pweipwei. Ke sehse me sohte pak ehu kin pweipweiki apepwuka, pwe I saik iang pass threshold. Met, ke sohte kak ndaiong me I peipeidei-sang nan kasdohng grow up, sohte kin iang grow mwohn. Pwe pein ngehi sohte kin iang peipeidei-sang. Ihte me I kin post, kaperen en grow. I must grow up then. Se kahrehda ih me nei actor. Ele me me, nan, ma iang peipeidei-sang, ahmw kin iang mi nan kasdo ka, noumw salahk I pahn kihong uhk. Ahpw saik iang peipeidei-sang loale. Ih me se pahn nantihong. Se wiahda kasdohn grow, ekis laudla oh, dirala me kilang, dirala subscriber. Eri se tepda iang peipeidei-sang ie. A met, se saikla iang lel nan irair.